tervitus kõigile mootorratturid live-kanali jälgijatele. Minu nimi on Laura ja minul on osaks langenud õnn teha täna kahte asja, mida ma väga hästi oskan. Üks on see, et ma saan rääkida ja teiseks ma saan rääkida asjadest, millest ma mitte midagi ei tea. Mul ei ole ei autojuhilube ega mootorratturilube, nii et alustame siin kohal. Siis võib-olla riietest, nendest ma oskan paremini rääkida. Siin on siis selline kena väljapanek meil nagu Affliction ja siin on meil Afflictioni esindajad. Väga stiilsed, peab kohe pealaast jalad alla nii neid näitama. Läheme lähemale ja räägime juttu Gerdiga, kes on siis Afflictioni Eesti boss. Täpselt. Räägi, mida teie siin külastajatele üldse pakute? Meil on selline eriline rõivabränd, mis tuleb Kaliforniast, et teeme seal USA-sta rohkem nagu tuntud, et siin Eestis ka, et on teadlikud, kui oleme käinud motoshowdel ja üritustel, et siis oleme isegi üllatunud, et Afflictionit on niigi peale palju teatakse. Et noh, muidugi ise nagu esitleme siis nagu rohkemad inimesed teadlikumaks saaksid, nagu kergemini siis muusikutega tehakse koostööd. Ossi Osborne, Black Sabbath on seal, Slayer ja niimoodi edasi, et ja MMA kultuuri siis natukene see toetab, et Emil Janikud, Velasquez, Randy Couture on seal meil sellised maailma tasemel kohe, et Te olete siis selline elustiili bränd, et mitte ainult mootorratturitele suunatud, vaid Jah, ta on elustiil ja see on USA niukene, ta on motokultuuri, siis on niukene rock'n'roll ja heavy metalit, et see on nagu hästi niukse laia, no vaadake, ta ei ole nagu ühte siit gruppi nagu suunatud. Aga mis teil valikus üldse on? Kas teil on nii meeste kui naiste asju? Jaa, mõlemad on. Naistel on väga ägedad ja meestel on üliägedad asju. Siin on kuule nii maitsele, kuule siin on nii, et siin isegi, et jah, et igale maitsele ütleme niimoodi. Et hästi palju on sellist pitsisatsi, pealuukest, inglidivakest, siis on kootistiili, et meil on jah erinevaid igasuguseid. Mõtlengi, et siin on lõigatud lõiketega ja ka anda, et see on jookest tavalist igapäevaseks kandmiseks, et ei ole nii särav ja bling-bling. No, ma viskasin ennist pilgu peale, täna tulete väljas niimoodi selliste pusade, bluuside, T-särkidega, aga tegelikult on ju teie valikus ka sellised väga atraktiivseid trikoosid näiteks naisterahvastele. On. Aga need julgen siia võtta, vaata, siin on... No ilm ei ole veel nii soe ja need lisaks on selga proovida. Jaa, et ma oleks kindlasti tahanud näha siin sellest trikoosse. Ma ütlen aitäh selle peale ainult. Jah, ja meie kaunitaare ka siin kindlasti, et siin oleks rabanud, et siin ma ei tahtnud tähelepanu kõik enda peale võtta siin, et vabandan siin. Päästin olla nüüd sõbralik taas öelda. Ei ole hullu, me viskame tegelikult teie toodetele pilgu peale ka, et võtamegi suuna järsku sinna poole, siis kaamera saab siin võtta neid naistele pakutavaid T-särke. Jah, siin on erinevaid, siin on pealuukest jookseb. Siin on sellist, siis jookseb detailsed, on meil siin selliseid teemasi, et erinevad stiilid. Mis see kõige popim meeste toode teie valikus on? T-särgid, need on kahepoolsed, neid saab nagu mõnevab pidi saab kanda. Siin on nagu äge selline, ma näitan alati klientidele, et saab mulle valmis keeratud juba, see on üks sama särk. Et sa keerad nagu ta teist pidi ja sul on teine särk. Et kui mingi äpparlus juhtub siin vahepeal siin hotdogiga, siis saad keerad teist pidi ja läheb edasi. Midagi ja katki. Suur tänu sulle, Gert, ja edu! Ma loodan, et teil on tore! Super! Tšau! Järgmise korrani! Tšau! Nii, nüüd me liigume edasi siit. Pöörake veel tähelepanu nendele neidudele ka. Nad on nii toredud ja head näevad välja siin nendes Afflictioni riietes. Võt, aga meie võtame suuna Benelli poole. Benellil on siis väljas siin Pärnus mootorattad ja mulle sosistab teenist kõrva, et need mootorattad sobivad just nimelt algajatele, pigem ja naisterahvastele. Nii et teeme tutvust siis motokaubad ja Benelli ametliku esindajaga. Ja tervist! No tervist, millega teie siis täna siin väljas olete? Täna sellisele tuulisele... See on täitsa sõike hea püüdmisega mikker, et võite seista sõrgelt. Jah, et täna sellisel tuulisel päeval siis eelkõige mootorratastega, et ei ole ohtu, et tuul neid ära viib. Et
kuigi meil on ka häid rõivabrände, siis me otsustasime, et me neid kaasa ei võta. No, et just heitlike ilmaolude pärast. No, te olete väljas Benelli mootorratastega. Ma saan aru, et need mootorratad on sellised, mis sobivad võibolla neile, kes alles alustavad sõitmist. Ja ütleme niimoodi, et kuidas võtta, et sobivad, väga sobivad neile, kes alustavad sõitmist, et kuna mootorratad on hästi lihtsad ja kerge juhitavusega ja ei ole väga võimsad. Et ütleme, et Benellil on ka väga võimsaid mootorrattaid on olemas, aga neid ei toodeta Euroopa turu jaoks. Ja ma saan aru, et Benellil on vist praegu ka mingi selline uus tulemine peal või? Jaa, et Benellil on uus tulemine peal, et 2017 alates 2017 aastast hakkasid Euro 4 nõuded mootorratastele kehtima ja Benelli otsustas, et ta hakkab Euroopa turule tootma täiesti uusi mudeleid. Et ainult paar mudelit, mida ta kohendas siis ümber uutele euronõuetele vastavaks, et järjest tulevad uusi mudeleid peale. Et täna ja sinna ja praegu me saame täiesti uuest mudelist rääkida. Järgmine aasta loodame, et on lisanud veel kolm ja põhimõtteliselt läheb samas tempos edasi. Aga näidake meile neid kolme uut mudelit. On nüüd teil kaasas ja rääkige siis, mille poolest nad meie erilised on. Ja, et on kaasas, et võib-olla siis selline mootorratta mudel, mis ei ole Eestis, ei ole ennem nagu üldse levinud. Ma saan aru, et te teetegi või Benelli teebki sellised põnevaid, just nagu pisemaid rattaid. Jaa, hetkel on tal tõesti sellised, ütleme hetkel, mida ta Euroopa turule toodab, on kõige võimsam mootor on 500 kuubikut. See mahub täpselt siis A2 kategooria lubadesse, kui on 35 kilovatti. Et inimene, kes teed siis omal esmased load, et siis tal on valida, et kas saab taskukohase innaga ja täitsa uued sikli või siis alternatiiviks on siis kasutatud, et siin on selline hea valiku koht. Et see on siis 125, et see on hästi populaarne suuremates linnades Euroopas, noorte seas. Et see noorte elustiili juurde käib, et mõnes riigis on ta lausa kõige müüdum mudel. Et selline linnaratas siis pigem? Jaa, nimetavad seda funnybike'iks. Et trikitatakse, sõidetakse, hängitakse, ütleme niimoodi, et sellega on nagu noortele eriti suuremas linnas on väga hea on see mootorratta pisik sellega omandada. Et sellega on väga, väga lihtne sõita, väga mugav sõita linnaliikluses ja saab ütleme palju asju korda saata ka peale sõitmise. Et väike trikk tuleb välja. Ja need järgmised kaks, need on nagu uhkemad juba. No ei, need järgmised kaks mudelit ongi need, mis kohandati nüüd, mis olid ka Benellil ennem olid tootmises ja mis kohandati nüüd ka uutele euronõuetele vastavaks. Et need ei ole nüüd täitsa uued mudelid. Aga mis need varasemad nõuded siis olid, mis ei olnud vastavuses? No põhiliselt olid, no näiteks tulid ABS pidurid said kohustuslikuks ja siis eitegaasi süsteemid, katalisaatorid, et eitegaasid normi viia. Et kuna Benellil on ka 1130 kuubikulised mootorrattad, mis olid väga populaarsed ja on siia maani väga, väga populaarsed, siis neid ei õnnestunud euronõuetele vastavuseks viia sellepärast, et see oleks selle mootori põhimõtteliselt niimoodi ära kärpinud, et selle rattaga ei oleks võimalik sõita. Kas see on ka põhjus, miks see Benelli siis praegu uute mudelitega välja tuleb, et kompenseerida võib-olla seda kaotust?
Ja üks asi on see, et uute mudelitega, et kompenseerida seda kaotust. Teine asi on see, et tegelikult mootorratta maailmas trendid liiguvad sinnapoole, et järjest rohkem noori ja linna inimesed valivad omale sõiduks lihtsamad linnaratted, minnakse ära suurte kubatuuriliste siklite, monster siklite juurest, inimesed tahavad linnarattaid, nad tahavad olla mootorratturid, aga nad ei taha seda igal sammul rõhutada, näiteks habemete neetidega, pikkade patsidega, et street casual riietus, tuled hommikul välja, istud pintsak seljas, ei pintsak ei ole seljas, ütleme selline nahktagi kevlar teksad, ütleme sellised natukene potiku moodi, aga tsiklisaapad. Tsiklisaapad, jalanud on mul valed. Ja niimoodi, et põhimõtteliselt selle riietusega alustab hommikud ja sellega aetakse ära tööased, aetakse ära ärikohtumised. Õhtule jõutakse veel sama riietusega sõpradega pubisse, kes on veel kärnem või kelle seda ei aita, lõpetab ka veel klubis. Ja läheb nagu maailm, läheb rohkem selles suunas, et ja Benelli siis on ette seda asja aimanud, et tuleval aastal ja järgnevatel aastatel tuleb Benellilt väga palju põnevaid mudeleid ja just sinna klassi. Aga ma tänan teid, ma soovin teile täna siin edu ja loodan, et Eestis on neid linnarattureid siis ka aina juurde tulemas. Jaa, et näiteks siin linnaratas, mis on väga, väga populaarne ja tõesti näeb hea ja elegantne välja, püüti ka tehnikamaailma esikaanele ja selles suunas see Benelli läheb. Aitäh teile ja edu! Aitäh teile! No nii, nii palju siis Benellist. Mina ei olnud sellest ausatudes kunagi varem kuulnud, tšau! Mina ei olnud Benelli mootorratast ausatudes kunagi varem kuulnud, aga praegu mul on tunne, et ma sain täiesti nagu kooli loengu praegu, mis oli väga põnev. Ma ei teanud, et sellised suunad ja trendid mootorratta maailmas üldse on, aga no, mida mina aga tean? Ja me oleme jõudnud siin oma jalutuskäiguga hästi sujuvalt edasi Piff and Puff. Kas ma ütlesin selle nüüd õigesti välja? Õigesti, jah. Kuulge, teie näol on tegemist ühe väga, väga, väga erilise ettevõttega. Nimelt, te pakute mootorratta tuure. Elamusreise. Elamusreise, olgem terminites korrektsed. Elamusreise, mitte tuure. Kas te teete neid ainult Indias või kuskil mujal ka? Me organiseerime ka Norra mõned sõidud, aga siis on igaüks sama rattaga. Aga Indiasse me pakume täis teenust, et kütus, söögi, töömaja, kõik on Innas. Kohale tuleku vaeg. No mis ratastega te inimesed siis seal Indias sõidma panete? Viiesajane. Viiesajane, see on hästi tore, et ta viiesajane on, mis see tähendab? Viiesaja kuubikuline, et jaksaks mägedes sõita. Ja noh, see on üks suuremaid mootoreid Indias, et see on nagu sellepärast. Kas ta ongi siis selle India maastiku jaoks kuidagi nagu eriliselt sobiv? See saab igal pool remontida lihtsalt. Varu osad on igal pool olemas. Ja iga mees oskab seda parandada. Et olete selles mõttes mõelnud nagu praktilisusele ka, et see ei ole ainult see, et läheb selline vägev seltskond India teedele vaid? Jaa, kindlasti. Kus teil see mõte tuli? Me oleme ise trippinud nüüd 10 aastat juba Indias. Sina sõidad ka mootorrattaga? Seal ei ole sõitnud veel ise, jah. Ma muidu sõidan, aga sinna ma ei ole veel leidnud ise. Ma olen tagaistud ise. Okei. Mis põhjusel? Ma ei tea. Mägades on natuke raskem sõita, et seal on... Natuke kogemust on ikkagi vaja, et seal mägades hirutada niimoodi, jah. Nii et see ei tähenda seda, et neid sõite ja elamusreise peaksid tegema meesterahvad ja naised nii-öelda taga.
Ei. Kõik on oodatud. Et saab naisterahvas ka ikkagi selle sõiduga hakkama? Jah. Kui saavad hakkama muidugi. Kui sõidetud saavad. Natuke peab kogemus lihtsalt olema ja... Sõidu kogemus loeb, jah. Aga rääkige natuke sellest reisist. Kaua see kestab? 2 nädalat? 10 päeva on sõitu, 2 nädalat kokku tavaliselt, jah. Ja mida te seal teel siis kogete? Tämä on päris raske niimoodi muidugi sõnadesse panna. Näiteks me teeme sõidu Lehladak, mis on maailma väidetavalt kõrgem sõidetav tee, 5540 meetrit. Ja seal kindlasti need mäed ja imale mäestikus. Vaatamist väärt. Ja kus söök kindlasti Indias. Kas see on pigem selline loodusreis või te käite näiteks ka kloostrites? Niimoodi küsida siis pigem loodusreis, et me väga palju nendest templites asjades eriti ei käi, kui ei ole just mingi väga eriline tempel. Et kui me sinna Rajasthani poole peale lähme Indias, siis me kindlasti käime Roti templist läbi, sest see on siuke teistmoodi tempel. Aga... Ja kui loomulikult, kui inimesed tahavad minna, siis me ikka käime ka. Aga kui valmis inimesed on selles mõttes lendama Indiasse, võtma sealt ratta, millega nad võibolla varemalt üldse sõitud ei ole ja siis läbima sellega on 1000 kilomeetrit? Päris tuhandeid ma ei usu, et keegi Indias läbib 2 nädalaga, aga... Mina küll läbiks! Et me sõidame 80 või 200 kilometrit päevast. Seal on... Teedega on natuke kehvasti vaega. Jah, kiirused on teised ja liikleid on palju. Kuulge, ma nii lolliksi tendunast ikkagi, sest et kui te korrutate 210-ga, siis on juba paar tuhat. Aga see on 80 kuni 200. Oleme päevast. Jah, aga võib tulla küll. Ärge rikkuge mu võiduruumu. Okei. Ei, et vale reklaami ei teeks. Meie ise sõidame umbes 5000 kilometrit iga aastasel kuu ajaga. Me oleme kuu korraga. Millal teil see järgmine reis toimub? Millal inimesed võivad teie juurde registreerima tulla? Me ise tahame alustada nüüd sügises. Siis on ka eesti- ja venekeelne juht. Aga meil on partner seal, kes meile seda turvaauto teenust pakub ja mehaaniku teenust. Ja tema teeb iga kuu ühe reisi, kui on soov nüüd suvel ära minna. Nii, ja kui keegi meie vaatajatest nüüd mõtleb, et mina tahan igal juhul minna Indiasse mootorrattaga trippima, siis kus nad teiega ühendust saavad, kus nad reisid kohta infot saab? Facebook, koduleht, Instagram, kõik on olemas leitav. Nii, et koduleht on biffandpuff.com. Selge, biffandpuff.com, minge Indiasse mootorrattaga. Aitäh teile! Vabandus! Ei ole midagi! Ühesõnaga, kelle me nüüd siin üle kuulesime? Flictioni, Benelli ja Biff & Puffi. Me oleme tagasi teiega umbes 30-45 minuti pärast. Seal vahel saate te infot mootorratturit.ee lehelt. Tee nüüd head tööd ja zoomise välja, härra operaator! Mootorratturid.ee lehel on kõik info olemas, mida meil tänase päeva kohta vaja on, kes siin on meile külla tulnud, milline on see trajektoor, mida mööda hakatakse sõitma. Nii et minge sinna ja vaadake järgi, mis meil siin toimub!